family, welcome back my YouTube channel. Pini abangke neli YouTube channel monetize alam aphuthak abangsi neli nangchethan ponpo. O lasi tangte neli video chengche aphrangsi neli channel subscribe kelang pote subscribe iktha. Athe non aphrang sitame neli video kelang longveri aphan lasi tangte video le pangcheng nang lahelo. Neli watch time lo ba neli subscriber ta la-an plenglo. Nanglitum ahirjume nanglitum asupport pensi neli pini lapu-an angdeng nanglelo. Office tame neli monetize longledet amatsi YouTube partner pu abangke avedetlo mati di, lasi monetize abang longlelang don marli, lasi neli video nangkelangpi aphan, nangkelangpi thuji aphansi neli nanglitum aphan neli choningri ponlo. Neli video langme langno sitame neli video nanglangpi thuta, watch time abang pengpelang, neli subscriber abang pote 1300 above lo, lasi subscriber abang te neli complete he, sitame watch time abangke complete pelang 4000 hours plengning mati di. Sitame la non 2024 pen abangke new rules, 3000 an anta achite monetize longpo sitame tangka abang income pon longlelang lasi. Non abangke 3000 abangke plengpo, neli pin verification abangke klem longdappo lasi. Pini lapu-an angdeng nangkele ke nanglitum asupport lapen nanglitum ahirjume nanglitum akanghon pensi neli lapu-an angdeng nanglelo. Lasi non ako ansose nanglitum neli along nang support dunji mate dover dothepo lapen neli video nangkelangpiverji aphansi neli ahin pen sitame nanglitum aphan choningrilo. Lasi non aphrang sitame neli video nangkelangpiverji aphan. Non abangke neli labangso non neli channel abang neli monetize longle ne monetize longle ne labangke Arnam si chinilo lapen nanglitum alongsi dolo. Lasi nanglitum ko-an ma nang support lapen ko-an ma neli video nangkelangpi la-an ote neli abang ta monetize longpo. Lasi non abangke monetize longlelang, 4000 hours plengning mati di, nonsi 2519 balang di, nanglitum ta chinilo thek ponlonglo. Lasi non ako ansose nanglitum nangpapleng unji aphansi neli ahin pen choningri ponlo. Lasi non video sitame neli daily video ke van un-edetlo, athe neli ta sai dokok mati, sai si choklem bom dak, lahelo sai abang ta nanglitum thek ponlonglo, neli dak sai alongsi dolo. Lasi non daily video le van un-e pusitame 1-2 days abang gap dokok tahai. Athe neli sai do pote lapu ta chepaduk un-edet titi, nanglitum ta chinilo, kam keduk keduk de abangke. Lasi chorolo nanglitum aphan kadokave, neli viewers do-an, neli subscriber do-an lapu-an support pensi neli pini lapu-an angdeng nanglelo. Lasi non abangke monetize longlelang pusi nanglitum aphan nangchethan ponlo. Lasi monetize longji sararak aphan abangke nanglitum arideng si dolo, nanglitum ko-an ma nang support, ko-an ma neli video kelang lasi monetize longdaprangpo. Lasi unji ne un-e ne non YouTuber atum abangke 365 days, 365 days angbong abang jongsi nangli watch time pleng un-e pulote monetize longle mati di. Hala watch time ko-an ma kedo ta 365 days pini pen non pini 2024 lo mati di, pini 2024 to mo 2025 jo lason hedi, ningkan isi 365 days angbong abang jongsi pleng un-e pote laso apot abangke ko-an ma watch time do sitame pusi chedambom chedambompo. Lasi non neli ningkan isi ke neli soselo laso channel kangpu ke sitame neli regular ka-upload abangke 8 months ne 9 months ne la-an si dolang. Lasi apor ke dolang, la 4000 hour papleng aphan abangke apor dolang. Lasi non pleng unji ne un-e ne lake nanglitum akanghon pensi chini ponpo, nanglitum neli video ko-an si lang ma la-an si neli monetize longdaprangpo. Lasi monetize long sararak aphansi nanglitum aphan choningrilo. Lasi pleng unji ne un-e ne non 1000 ba 1500 hours lason nanglang. Lasi la-an jongsi plenglo pote neli monetize abangke longpo. Lasi nanglitum asupport dun, nangkanghon dun apot ansose neli choningri thule tholo, nanglitum aphan choro pajirlo. Lasi non aphrang sitame neli un-an ke mesen video kevanverji aphan abangke neli bor-i ponpo. Lasi unji ne un-e ne abangke chinine detlo don marli, kosonlo ma 365 days abangke hala ka neli kangpu kecheng pen pulote 365 days ke par-el hedi, sitame neli regular upload pulote neli non watch time jongsi pachedo thipji la-an pa-complete vekji pulote neli non 1500 baht hours nanglang. Lasi laso papleng aphan abangke neli video kaselam abangke pachimit mepin nangpo anlo sitame apor chelongledetlo, neli side apu dokok amatsi. Lasi neli a-video abang pading un-elo. Tangte non ephrang neli video langlongverji aphan abangke nanglitum jongsi neli channel subscribe kelang pote subscribe dam-ik tha. Non ephrang sitame neli video kelanglongverji aphan. Lasi pini video abangke la-ansi kangtonlo. Lasi nangpapleng un sererak po pusi nanglitum aphan choningri thu lethotlo watch time abangke. Lasi pini video abang la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.